Amami a nailangitan, adtoyak manen kenka nga umay agpakpakaasi tapno ikamangko dagiti amin a parikutko. Ammok, Apo, nga sika laeng ti makatulong toy numo. Ikamangko ngarud, Apo, dagiti dagensen ti biagko, ti kinarigat ti panagbiagko, dagiti marikriknak, dagiti lulua nga agar-arubos kadagiti matak. Paidem kad dagitoy nga sasainnekko, ta masupapakan koma ti ragsak, bang-ar ken pannakaliwliwa, ta ammok, Apo, nga dinak baybay-an. Gapu ta amin nga laban ti biagko, ket sika ti armasko. Amen.